Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн Шупашкара Чӑвашран тухнӑ генералсем килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш Енре мунчаҫӑсен фестивальне ирттересшӗн. Олимп вӑййин чемпионкин Аделина Сотниковӑн мӑн кукашшӗ Чӑваш Енрен. Шупашкар 2012 ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннине эпир пӗлтернӗччӗ. Ӗнер Раҫҫей Федерацийӗн правительство ҫуртӗнче чыслав иртнӗ. Унта 85 муниципалитет пӗрлешӗвӗ хутшӑннӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Дмитрий Медведев премьер-министр аллинчен диплом илнӗ. 2001 ҫулта Чӑваш Енӗн тӗп хули ҫак конкурсра пӗрремӗш пулнӑччӗ. Хӗллехи Олимп вӑййисенче ылтӑн медаль илнӗ Аделина Сотниковӑшӑн чӑвашсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑк чемпионкӑн йӑхӗ Улатӑртан тухнӑ. Ӗнер кун пирки вӑл хӑйӗн интернетри страницинче пӗлтернӗ. Унӑн мӑн кукашшӗ Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов. Аделина Мускавра ӳснӗ. Ача чухне Чӑваш Ене тӑванӗсем патне килсе курнӑ пулнӑ. Шупашкарти электроаппаратура заводӗнчи кадрсене хатӗрлекен центрта паян вӗрентӳ учрежденийӗсен ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлӳ тытӑмӗнчи улшӑнусене тата кӑҫалхи плансене анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан предприятисен тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисен пӗрле ӗҫлемелли пирки каларӗ. Паян производство пӗрмай аталанса пырать. Вӗрентӳ учрежденийӗсен те вӗсемпе тан пымалла. Кивӗлле ӗҫлекен ҫамрӑк специалистсем ӗҫ вырӑнӗ тупасси иккӗленӳллӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра ятарлӑ вӗрентӳ центрӗсем йӗркеленӗ. Икӗ ҫул хушшинче тӑватӑ центр хута кайнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата виҫҫӗ уҫмалла. Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорӗ Алексей Судленков, электроаппаратура завочӗн пуҫлӑхӗ Александр Федотов тата Элара комплексӗн директорӗ Андрей Углов профориентаци йӗрки ӗҫе вырнаҫакансемшӗн паха пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Электротехника тата автоматика отраслӗсене аталантарма пирӗн республикӑра майсем пур. Специалистсем хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлсен пирӗнпе ют ҫӗршыври компанисем те ытларах ӗҫлеме кӑмӑл тӑвӗҫ, терӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ачасен шкулчченхи вӗрентӗвне ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пыни пирки каласа пачӗ. Виҫӗ ҫулта 23 ача сачӗ ҫӗкленӗ. Унта тӑватӑ пине яхӑн вырӑн. 2013-мӗш ҫулта ҫеҫ 4000 ытла вырӑн хушӑннӑ. Ҫакӑ ресурссемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Паян республикипе 35 пин ача черетре-ха. Кӑҫал 2000 ытла вырӑн уйӑрмалла. Тӗллевсем пурнӑҫланччӑр тесен Шупашкар тата Муркаш районӗсенче ача сачӗсене ҫӗклесе тата юсаса пӗтермелле. Пурӗ вара Шупашкар хулинче ҫитес ҫулсенче 13 ача сачӗ хута ярӗҫ. Канашра, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ тата Элӗк районӗсенче те палӑртса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекен ача сачӗсем те ҫӗнӗ стандартсене пӑхӑнса ӗҫлӗҫ. Ҫавна май воспитательсем квалификаци шайне ӳстереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов. Республикӑри туризм тытӑмне унччен спорт министерстви ертсе пыратчӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫак лава культура министерствине шаннӑ. Паян ҫак тытӑма аталантарассине сӳтсе яврӗҫ. Культура министерстви туризм енӗпе ӗҫлекен сектора йӗркелес тӗллевпе нарӑсӑн 28-мӗшчен конкурс ирттерет. Министрӑн ҫӗнӗ ҫумӗ Иван Иванов ҫак ӗҫе йӗркелесе пымалла. Паянхи ларура ял туризмне аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, мунчаҫӑсем республикӑри фестивальне ирттерме сӗнчӗҫ. Ларӑва санаторипе курортсен, хӑна ҫурчӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑннӑран унти хаксем ҫыртнине те палӑртрӗҫ. Ҫапах та унта канакансен йышӗ чакман. Чӑннипе каласассӑн, это ҫурри ҫурмалла та тесе каласассӑн та юрать ӗнтӗ. Это ытларах ӗнтӗ кунта Чӑвашран, Тутарстантан, Мари Элтен и это Мускав облаҫӗнчен это килеҫҫӗ. Это Нижний Новгород чул хула тесе калатпӑр. Унтан это нумай килеҫҫӗ. Унтан пирӗн пата это ытларах килеҫҫӗ это спортсменсем. Шурӑ чулсем центр ҫулталӑкра 400 ытла ача йышӑнать. Ҫав шутра шкулта вӗренекенсем, ача ҫуртӗнче ӳсекенсем, спортсменсем. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев, Республика. Паян пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунӗ. Чӗлхе культурӑна тата халӑх хӑйне евӗрлӗхне упраса пыракан тӗп инструмент шутланать. Анчах ЮНЕСКО шучӗпе тӗнчери 6000 чӗлхерен ҫурри ҫывӑх вӑхӑтра ҫухалма пултарать. Вӗсене упраса хӑварас тӗллевпе тӑван чӗлхе кунне йӗркеленӗ те. Мӗнпур чӗлхене йышӑнни тата хисеплени тӑнӑҫлӑха упрать. Кашни чӗлхе хӑйне евӗр, унра халӑх менталитечӗ тата йӑли-йӗрки палӑрать. Ӑсчахсен шучӗпе икӗ е ытларах чӗлхепе калаҫакансен пуҫ мими вӑйлӑрах ӗҫлет, вӗсен пултарулӑх туртӑмӗ ытларах палӑрать. Чӑваш Республикинче пурӑнакансенчен пысӑк пайӗ шӑпах билингвистсем. Юлашки ҫырав тӑрӑх, халӑхӑн 68 проценчӗ чӑвашсем, 26 проценчӗ вырӑссем. Халӑх йышӗпе виҫҫӗмӗш вырӑнта тутарсем, унсӑр пуҫне украинсем, мӑкшӑсемпе марисем йышлӑ. Халӑхӑн 82 проценчӗ тӑван чӗлхине пӗлнине палӑртать. Вырӑссен 100 проценчӗ, тутарсен 86, чӑвашсен 80 проценчӗ тӑван чӗлхепе калаҫать. Украинсемпе марисенчен вара ҫуррине яхӑн ҫеҫ ашшӗ-амӑш чӗлхине пӗлет. Статистика хӑй тӑван чӗлхине пӗлмен ҫынсен йышӗ ӳснине ҫирӗплетет. Калӑпӑр, 24 ҫул каялла 1000 чӑвашран 850-шӗ чӑвашла пӗлетӗп тенӗ пулсан, юлашки ҫыравра 773 ҫын ҫеҫ кун пек хурав панӑ. Ҫапла майпа вырӑс чӗлхине тӑван чӗлхе вырӑнне хуракан чӑвашсен йышӗ пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Е урӑхла каласан, республикӑра пурӑнакан чӑвашсен 1/4 пайӗ чӑвашла пӗлмест. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ тӗрлӗ хулара пурӑнакан ҫар ҫыннисем ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне тӑван тӑрӑхра уявлаҫҫӗ. Мухтавлӑ ҫар ҫыннисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Тӑван республикӑна вӗсем килсех ҫӳреҫҫӗ. Кадетсемпе тата шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Республикӑра ачасене ҫарпа патриотла воспитани парас тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлени пысӑк кӑтарту парасса эпир чунтан шанатпӑр, терӗҫ генералсем. Чӑваш Енри маттур та пултаруллӑ яш-хӗрӗм ҫар училищисене, аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене вӗренме кӗнине палӑртрӗҫ. Халӗ акӑ Мускавра 100-е яхӑн курсант вӗренет. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ хӗрсем. Генералсемпе полковниксем хӑйсем те ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парас ӗҫе пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Чӑваш Енре вертолет-палӑксем лартать. Ҫитес вӑхӑтра Красноармейски районӗнче вырнаҫтарасшӑн. Уяв умӗн пулин те ҫар ҫыннисем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Пирӗн халӑхӑн историйӗ питӗ пуян истори. Вӑл уже миҫе пин ҫул чӑваш халӑхӗ хӑйне хӑй тытса аталанса пырать. Ҫав историне мӗн пӗчӗкренех пӗлсессӗн, эпир Совет Союзӗнче вӗреннӗ шкул ачисем ҫав историне пӗлмен, пире вӗрентмен. А хальхи вӑхӑтра ӑна вӗрентме никам та чармасть. Михаил Игнатьев ҫак ыйтупа ҫирӗп ӗҫлеме шантарчӗ. Паллӑ та мухтавлӑ ҫар ҫыннисене хӑнана килнӗшӗн тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ геройсем пур. Нумай чӑваш ҫыннисем ҫар енӗнче питӗ лайӑх служить тӑваҫҫӗ. Сывлӑх сунасшӑн и праздник ячӗпе саламлатӑп пурне те. Вӗсем хӑйсем пурнӑҫӗнче суйласа илнӗ пирӗн хамӑр ҫӗршыва сыхламашкӑн. Паянхи куна та вӗсем ҫак тумтирсемпе ҫӳресе орденсемпе, медальсемпе Николай Федорович Раҫҫей Федераци Геройне илнӗ. Вӑл мӗнле питӗ пултаруллӑ, маттур, ҫав тери тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫынсем пулнӑ. Эпӗ савӑнатӑп, вӗсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине килсе чӑваш халӑхӗпе хутшӑнни, мӗншӗн тесен ку питӗ-питӗ пысӑк пуянлӑх. Укҫапа та виҫме ҫук, сӑмаххипе те каласа пӗтерме май ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Ветерансем, халӗ ҫар ретӗнче тӑракансем, полици ӗҫченӗсем тата пулас салтаксем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявларӗҫ. Чӑваш салтакӗсем чӑтӑмлӑ пулнипе, йӗркене ҫирӗп пӑхӑннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Кун пирки тӗрлӗ регионти ҫар ҫыннисем час-часах калаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫар умӗнхи хатӗрленӳ тытӑмӗ арканманнипе те ҫыхӑннӑ ку. Калӑпӑр, Зарница ҫар вӑййисем 50 ҫула яхӑн пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫарпа патриотизм клубӗсем ӗҫлеҫҫӗ, шкулсенче кадет класӗсем пур. Вӗсем пурте Чӑваш Енрен тухнӑ ҫар ҫыннисен тӗслӗхӗпе хавхаланаҫҫӗ. Вӗсем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн лӑпкӑлӑх, тӑнӑҫлӑх вӗсен кулленхи ӗҫӗн кӑтартӑвӗ. Шел те, тепӗр чухне тивӗҫе пурнӑҫланӑ май хӑйсен пурнӑҫне те упраса хӑварма май килмест. Мероприятие ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫне хунисене асӑннинчен пуҫларӗҫ. Унтан йӑлана кӗнӗ йӗркепе уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ. Патшалӑх наградисене тата тӗрлӗ ведомствӑн тав хучӗсене ҫар комиссариатӗнче ӗҫлекенсем, ветерансене тата ҫамрӑксене пӗрлештерекен общество организацийӗсен хастарӗсем тивӗҫрӗҫ. Уява туллин пирӗн эфирта нарӑсӑн 23-мӗшӗнче 19 сехетре курма пултаратӑр. 22-мӗш шурӑ Олимпиадӑн ҫулӑмӗпе паян Етӗрнери 3-мӗш вӑтам шкул ҫуталчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ, Единая Россия парти регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов ҫак тӑрӑхрах ҫуралнӑскер, тӑван енри чи ҫамрӑк спортсмена, наставник-тренера палӑртас тӗллевпе ҫулталӑк каялла конкурс пуҫарнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе тӑватӑ ҫӗнтерӳҫӗ Сочири ӑмӑртусене кайса курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен училищинче ӑсталӑхне туптакан Евгений Паркина, Присурье физкультурӑпа спорт комплексӗн тренерне Александр Семенова Етӗрнери 3-мӗш вӑтам шкулта Олимпиада ҫӑлтӑрӗсемпе кӗтсе илчӗҫ. Вӗсем тин ҫеҫ ӗҫтешӗсемпе Хӗрлӗ Чутайри Светлана тата Андрей Петрейкинсемпе пӗрле Сочирен таврӑннӑ. Ҫак чыса ҫамрӑксем спортри ҫитӗнӳсемшӗн тивӗҫнӗ. Пӗрремӗш кунхинех вӗсен куҫӗ умӗнче Раҫҫей хоккеисчӗсем Австри командине ҫӗнтернӗ. Тепринче вара ту ҫинчен йӗлтӗрпе ярӑннине сӑнанӑ. Сочи пирки пин хут илтиччен пӗрре кайса курмалла, теҫҫӗ Чӑваш Ен спортсменӗсем. Ман Сочине питӗ каяс килет. Унта спортсменсене, ҫӗнтерӳҫӗсене веҫ курас килет. Халӗ Сочине телевизорпа пӑхатӑп. Спортпа ытларах тусах мар, но ярма пӗлеп. Йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр, конькипе ярӑнатпӑр. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ, Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов тӑрӑшнипе Сочие кайнӑ ушкӑн «Пусть говорят» телекӑларӑма хутшӑнма пултарнӑ. Раҫҫей спортсменӗсен ҫуртӗнчи ҫӑлтӑрсене алӑ пустарма ӗлкӗрнӗ. 40 минут черет тӑма тивни те темех мар теҫҫӗ ҫамрӑксем. Сочирен вӗсем пӗчӗк факел илсе килнӗ. Ӑна Николай Малова парасшӑн пулчӗҫ. Анчах депутат тӑван шкула хӑварма кӑмӑл турӗ. Музей ҫуккине пӗлсен пӗрремӗш экспонат вырӑнне пултӑр терӗ. Ӑна алӑра тытса курнӑ ҫын, ача, ҫӗршыва хисеплетӗр, юраттӑр, вӗҫлерӗ вӑл хӑйӗн шухӑшне. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Ростелеком компани те акӑ хӗллехи Олимп вӑййисене халалласа Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк спортсменсем валли акци йӗркелерӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Ростелеком компани пӗлтӗр те спорт шкулӗнче вӗренекен ачасем валли хӗллехи Олимп старчӗ акци ирттернӗччӗ. Ун чухне ҫамрӑксем пӑр ҫинче конькипе ӑмӑртмалла ярӑнчӗҫ. Хальхинче йӗркелӳҫӗсем ачасене Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӗнче пуҫтарчӗҫ. Йӗлтӗрпе ярӑнакан, ишекен тата кӗрешекен ҫамрӑк спортсменсем хӗллехи вӑйӑсене хутшӑнма хатӗр. Ӑмӑрту пуҫланиччен универсиадӑри икӗ хут бронза ҫӗнсе илнӗ биатлонист Татьяна Семенова хавхалантару сӑмахӗсене каларӗ. Вӑл ҫак хӗллехи стартӑн уссине курасшӑн. Савӑнӑҫлӑ уяв ҫеҫ ан пултӑр вӑл, кашни ҫамрӑк спортсменӑн ӑсталӑхне тата тепӗр шая ҫӗклеме пулӑштӑр. Вӑйӑ йӗркине пӗлтерсен кашни ушкӑн хӑйӗнпе паллаштарчӗ. Унтан пурте пӗрле масс-старта хутшӑнчӗҫ. Ачасен савӑнӑҫлӑ йӑл-куллине пула-тӑр ҫанталӑк та хӗвеллӗ пулчӗ. Пӗчӗк спортсменсемшӗн аслисем те хӗпӗртерӗҫ. Журналистсем, тухтӑрсем, йӗркелӳҫӗсем пурте чунӗсене парса йӗлтӗр ҫинче чупакансене хавхалантарса тӑчӗҫ. Олимп вӑййисен программи ҫав тери пуян. Ҫакна шута илсе йӗлтӗрсене хывнӑ хыҫҫӑн спортсменсем тепӗр тупӑшӑва васкарӗҫ. Скелетон мар пулин те ҫунашкасемпе хаваспах ярӑнчӗҫ вӗсем. Керлинг пирки те манмарӗҫ. Ку ҫеҫ те мар. Ачасем аслашшӗ-асламӑшӗ вылянӑ хӗллехи вӑйӑсене те аса илчӗҫ. Кӑҫатӑ ывӑтасси тата вӗрен туртасси пурне те илӗртрӗ. Тинех чи хавхалануллӑ самант ҫитрӗ. Ростелеком компани ӗҫченӗсем хӗллехи Олимп старчӗсен чи вӑйлӑ спортсменӗсене палӑртрӗҫ. Анчах ыттисем те ҫӗнтерейменшӗн кулянмарӗҫ. Вӗсем валли те Ростелеком ятарлӑ парнесем хатӗрленӗ, Сочири Олимп вӑййисен талисманӗсене пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алексимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Телевизор умне пахчаҫӑсене чӗнетпӗр малалла, вӗсем валли усӑллӑ информаци пулӗ. Эпӗ вара Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Агробиопартнер фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятисене ҫут ҫанталӑк хӑватне парнелет. Ӳсен-тӑрана сиен кӳрекен микроорганизмсенчен сыхланма пулӑшакан экстрасол препарат сӗнет. Экстрасол удобрени шутланать. Унпа усӑ курма ҫав тери ансат. Удобренипе вӑрлӑха акас умӗн апатлантарма та, тӑпрана кӑпкалатса хатӗрленӗ чухне сапма та юрать. Урожай лайӑх пултӑр тесессӗн ҫакӑн пек препарат пирӗн пур, экстрасол ятлӑ. Вӑл питӗ шутсӑр лайӑх и питӗ пулӑшать. Мӗнле пулӑшать, мӗнле майпа? Ҫитӗнтерме пулӑшать вӑл, лайӑхлатма пулӑшать. Вара мазам чирлемеҫҫӗ, кишӗрсем те чирлемеҫҫӗ. Агробиопартнер фирмӑра вӑй хуракансем экстрасола тислӗкпе танлаштараҫҫӗ. Чи кирли – вӑрлӑхран сапма пуҫламалла теҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫум курӑкран бактери ан ҫаклантӑр тесе калчана ҫирӗп иммунитет парнелеме ӗлкӗрмелле. Парниксемпе теплицӑсенчи ҫӗре тахҫантанпах улӑштарман пулсан вӑл ҫӑлӑнӑҫ вырӑннех пулӗ. Экстрасол препарат ҫимӗҫӗн иммунитетне ҫирӗплетме пулӑшать, ӳсен-тӑран чирлеме пӑрахать. Вӑл сывлӑхшӑн сиенлӗ мар. Ют ҫӗршыври фермерсемпе предприятисем тахҫантанпах экстрасол препарата усӑ курма пуҫланӑ ӗнтӗ. Пирӗн Чӑваш Енри ял хуҫалӑх предприятисем те хастар туянма пуҫланӑ. Пахча ҫимӗҫе пӑхса ӳстересси ӗҫӗн пӗр пайӗ кӑна-ха. Ӑна тата упрама пӗлмелле. Хими удобренийӗсемпе ҫакна тума чылай ансатрах. Анчах вӗсем ҫыннӑн организмне те хавшатаҫҫӗ. Каллех экстрасол пулӑшӗ. Сутлӑхра удобрени хытӑ тата шӗвек йышши те пур. Эпир ӗҫлетпӗр микроудобренисемпе. Вӗсем ятлӑ экстрасол, бисол бифит и бисол бисан. Пирӗн Чӑваш Енӗнче питӗ пысӑк проблема. Пирӗн урожай сохранить тума питӗ йывӑр. Питӗ нумай чирлеҫ, ҫӗрулми питӗ нумай чирлет. Ҫавӑнпа ҫав проблемӑна решать туса эпир пирӗн продукцине сельхозтоваропроизводитель кӑтартасшӑн. «Агробиопартнер» фирма сӗтел ҫинче тутлӑ та сывлӑхшӑн усӑллӑ пахча ҫимӗҫ пултӑр тесе тӑрӑшать.